Petra soñj deoc'h an neb n'oa lâret Stevie n'oa lâret Jason ivez? Kavet ar pellgomzeroù-se a oa e-mesk traoù Jason. Ur wech oa traken, Kai. Vervarus eo. N'eo ket pa vez ur geiel koachet ba da vragoù. Biskoazh, Sam. Prenañ an ti faot dit. Ur pistolenn zo. Testet oa ar volotenn. Deuet deus an arm 'noa lazhet Stevie Rose. Mar plij, Gina, 500 lur zo amañ evitoc'h. Met Intron Rose, Intron Rose, nann! Faziet bras out! N'ez ket, Kai! N'omp ket tud fall, Sam. N'omp ket met o klask kaout un tamm muioc'h er vuhez. Ar gwir oa gant re. N'out ket mat ez penn. Sam Jenkins, deuet ganeomp ho ped. Sam, lak da sac'h d'an douar, fin ket pell. Azez 'ta. Ya. Perak mont amañ? Anvez rez Kai Rosser. Goudrez eo marv. Gwejet on-me deus e ba lec'h e labouran. Karet 'veze eno? Eñ 'veze aoz an nozvezhioù e-maez, lotirioù. Anvez mat 'rez anezhañ? Ren ket. Blanc? Daou waz eo a bep a stal re. Kai? Ha 'maomp o klask egile c'hoazh. E sac'h 'noa bet Kai 'blam da laeroñsi 'bar vagajenn. Plij 'ra dit al labour, Patissimians? Oh, izel da vat ar gop e anv ur c'hardeur, n'eus den ebet plijet e ti Simians. Tennoù oa bet war da straed. O ruzat a-du an veze kai marteze. Excuse pe pe anv out-te? Da, da anv dit-te. Enseller Karl Roberts, ah. Enklasker. Me soñje din ivez. Komzet doa Gina diouzhit er gêr. Penaos oa? Ro peur, Gina. Petra zo? Deut ar polis da gerc'hat c'honon fin ma devezh labour a ouian ket perak. Ma soñj a rae din oas kontant d'e sikour. Kontant? Ur geiel oa gant dud-se, Sam. Ya, ha n'eo ket ma afer eo, keta? Anvez re Sky. Graet 'teus anv deus re? Fuloret out gantañ pa 'neus lakaet an ti e gwerzh. Met war da labour 'toa komzet deus tal-re. Ha te soñj dit 'meus c'hoant e ouife an dud deus doareoù reiñ ganin? Hein? Lusk. Lusk ran mez deus se. Petra neus laret. Da vreur ahe, a war vidon. Petra doa laret dezhañ. Oh, kor. Va mamm gozh ouie moa ur servicher, goulet doa e anv. Ouien ket noa klevet Sam. Karl ne laro ket da zen. Allo kitour. Ar pec'hen on. Vi ket pell ken, pot. Ar priz bet goulet vo pet gante. Skarsta. Chom difronta. Te kerzh kuit. Hey, pedet oan da zont. Hanta. Trawar, Sam. Setu al c'hwechou al loch. Kalz a drubul tog a doare oa seurt-se. Sans e trelen prenanti. Hag e c'hallez, pato moniz ri ur c'hinnig. Deus amzer zo em. Ar hemañ d'ar Sam. Enez neus an degas, bet ur c'hed ha prestet da zin an a breta possu. Da vamm doa ur randivit tout. Toz d'an trez ha d'ar surf. Ur perno dije lampet da grec'h. Mamm me war verzez an ti en despet din? Goudra ran deus ar gwell. Vidout, sur. E sa da vue, mon e war vi prenañ ur c'har, ur veach a feson. Pep tra ma hat. Zur oa ber ar moni ganit goude aleronsi. Pegement toa laret d'ar polis oa et? 5000. Deus petra zo kaoz, Sam? Gret anket. Diwall a rez atav gar moni. Ha kement tije ket leusket ar burev. Nemet, ve just, nou leske ouife mamm deus ar moni-se. Daou ha daou n'eo ket pemp map. Ne eus nitra de gwach? N'on ket boaz da gomz al labour, met an dudal a ra, a selaou ran. Ha. Ne ouiez netra. Ran ket? Larin ket a vamm. Re fuloret vefe met. N'houlan ket kuit ad an ti. Kent a tra meus graet ar beure-mañ. Dec'h oa bet Mari Bowen o reiñ ne dit. En rolla ne toa d'or. Graet mije met bet e oant kaset d'ar gêr. Pevar eta zo deut da soñj dit oa bet roet prouennoù a-bouez dit, ez resis. Pa oa zo tijuni, pa oa en em c'hourvez war da wele. Ah, biskoazh. Ur fazi oa tra ken, moa ket graet espres. Met laosk ac'hanon er skipailh. Ganin me oa bet kavet oa traoù kuzhet e Kiristivi. Ya, ha pegen souezhus, Russell noa lâret na ket kontet netra giz-se. Gouzout a rez on barrek. Berzet out bet. Kerzh da walc'hiñ da savan, Ruby. Patricia. Lâret 'moa 'mo ket ha ne oan ket o farsal. Klask a ran goût petra c'hoarvez en afer-mañ, Gina. Tra ken. Pep hini a labour war an afer-se a zo mennet da gavet lazher Stevie. Start 'vez din-me da grediñ a-wezhioù. Respontoù faot deoc'h goût a ran. Hag e rit. Hag e ran. Krediñ a ran. Ar oad gant Ruby oac'h well-wazh p'ho poa kollet ho tad ivez. Tammoù enklaskoù 'moa graet. Ar vaouez fin oc'h c'hwi, kreñv. Un hent bras 'moa da gaout titour. Ha tu teet pa un enklasker? Pegen trist hoc'h istor, hon tiegezh nevez. Paotr ar vagajenn ni oa? Alies soñjit en ho tad, marc'had Gina. Va afer eo, 'm eus aon. Fuloret, hein? N'on ket. Goût a raer piv oa ar paotr all. Marc'had eo diaezet chom hep goût ar wirionez. Fari war an den o doa lâret kuita. Petra dalv da? Ur wezh eo bout digemeret un displegadenn ken droch. Gant ar mokelo pa vo. Ah Spontet eus ac'hanon. Soñj 'rae din oas war da wele. Petra eo? Titour war ranndir. Selaou, gouzout a ran fell dit chom amañ, met ne ra ket droug ober ur sell. Reiñ n'oa ket lâret dit? Cheñchet he soñj war verzh an ti. Peur 'noa lavaret dit? Goude ma labour oa o c'hedal er gêr. Ha sur out? Sur. Pezh 'toa lâret dezhañ, 'm eus aon. Dreist. Edo. Karl, goût a ran doa Patricia Rose kontet gevier war ar gwaz 'noa lazhet Jason Eastwood. Hag ur brouenn zo? Dav kaozeal c'hoazh gant Suzanne Griffiths. An entanerez? Ya, goût mat a ra sekredoù an tiegezh. Dav lakaat anezhi da gomz. Mat eo. Luc, klask e pelec'h emañ Suzanne Griffiths, mar plij. Karl! Eñ zo komz ganti. Jessica zo klañv, aet d'ar gêr pa oa o treuzskrivañ ar pennadoù kaoz. Faot re dit bezañ barzh skipailh, keta? Eh, plac'h amañ, n'ho peus ket paeet. Hola, laosk ac'hanon diouzhtu. Laosk skarzh da zaouarn. Oan ket o vont da bokañ anezhi. Oan ket, mez on aet da ziskouez d'un bennak. Piv, ma mignon? Welan ket anezhañ. Ar polis 'vo galvet. N'eus ket em ur vat. Oa ket poka oa. Selaou, edon bremañ er stal. Sell, tennet eo. Neuze deus ar chupenn-se oa kaoz? Tro 'ta da ziskouez. Ha pegement? 70, ra soñj dit? Plij 'ra dit? N'eo ket fall. Gwell dit kaout anezhe. 70, hein? Ha mat mod-se? Gwechoù zo ar pluñv 'ra ket al lapous. Tru. Mat eo. Brav ar chupenn. Hag a vez din ivez. C'hoari ra. War an diskenn 'maout gantañ? Ret oa d'un bennak se. Kaet teus Susan? Mañ er C'harib o Kroazia. Petra? Trinidad ha Tobago. Met penaos c'hall paeañ kras eo? Hec'h amezeien doa lâret kemend-all. Koant out gant un tokarn. Flaouchardi. Lâr 'teus ket traoù all d'ober? Ya, gwir. Ur pennad kozh faot da gaoul klevfen neuze. Brav ha kaozeal. Ac'hanta, ya, teuliadoù faot din kaout. Maint ket er sistem. Istor torfedoù armet. Deus buan! A zo dout! Ya. C'hallfen kaout ur c'hornedadig? Fanta. Petra blijfe dit? Eh, mat eo, onest. Prenet vo dit, plijet pe get. Daou mo neuze. Ur zilhad sivi war ma hini, mar plij. C'hwec'h vloaz out c'hoazh pe beta? Mersi deoc'h. Oh, biskoazh! Bet oas er skol ganin. Petra oa 'ta? Um, Simon. Sam. Ah, trug. Keno. Oh, ouien ket piv oas. Reveuet ba ma dramaoù giz kustum. Oh, o chupenn ger ivez? Ya sur, met 'mije ket paeet anezhi kement. Peus ket bet deoc'h? Ah, gwir eo. Ma dewezh chañs. Ba skol-veur an arzoù oan bet goude ar skol. Poltrejerez faote din bezañ. N'eo ket poltrejerez erejoù pe an dra-se, un arzourez, gwell 'rez? E fin ar prantad kentañ oa deut mignon mamm da lojañ. A oa an tamm... Oh, dav oa din dilojañ. Ha neuze, kousket 'moa bet ur vignonez, c'hwitet war ma c'hentelioù. Berr oan gant ar moneiz, ret oa din gwerzhañ ma benveg. En-se n'on ket poltrejerez ken moarvat. Trist eo. N'eo ket. Amañ 'maon, ur fulenn e farfaoz. En em zibabet out gant da vuhez? Ma, lârfen ket. Oh, da arc'hant laosk 'm eus gwelet. Petra out? Saver tier, alvokad? Labour ti Simians, deus noz. Ha deus pelec'h teu an arc'hant? Marvet eo ma mamm-gozh nevez zo. Laosket mont e lost din. Sell aze perak out ken trist. Ur gwaz brav, trist mat. Kerzh da gêr diouzhtu, Luc. Petra c'hoarvez? Ur pennad kaoz 'maon o paouez kaout. Gant un bennak 'na un ti 'na feurmet da Stevie 'pad pemp plas. Piv 'veve ennañ? Ur goulenn mat, ne oar ket. Stevie 'veze ingal o paeañ, trubuilh bet gantañ. Un nebeud sizhunioù zo 'noa kaset keloù dezhañ n'a ket ezhomm deus an ti ken. Mont a rin di da c'houzout hiroc'h? Mat eo, Luc zo o vont. Ma o vont e-unan. Selaou, Gina. E gaset ganin c'hoazh, hm? Pa dorrer reolenn. Lâret 'moa oa ur fazi. Ur boliserez donezonet out, na dorrez ket a chañsoù. Enseller Roberts. Itron? Gwell din mont. Karl. Henoz? Ya. Mersi deoc'h. Na, ne vo ket diskaret ar voger ken ha n'on ket bet ar viflenn. Mat eo, renket vo pa welin ac'hanout. Hanta! Abred out 'bar gêr. Ur souezhenn faote din ober. Ingal eo dit, hein? Bet on o welet Sam. Eñ zo plijet da vat laosfez anezhañ da chom en ti. Ma, gant ma glemmo ket ken vo mat. Ha sur out? Ya, chom a ra e-ban ti keit an hor c'hoant. Marteze vernioù kement fakturennoù, vo ket evit chom eno ken, met ingal eo din. Dav din mont. Nebeut trubuilhoù er japel da renkañ. Ken tuchant? Tuchant. Anta! Ya. Gortoz 'ta. Ya, dav dimp diwall. Tud all c'hall bezañ war hon lerc'h. Noaz! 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 Deus ar c'hentañ! Noaz! Ac'hanta! Dijunet 'teus c'hoazh? C'hall an aozañ un dra bennak ma fell dit. Pelec'h mare? Aet e-maez dija. Ul lonk amzer e treuzfeurmiñ ar japel. Ur banne te? Mamm. Perak 'toa ket komzet deus an trubuilh 'noa bet tad g'ar polis? An teuliad 'moa gwelet. Holl vunudoù an enklask a zo 'barzh. Testenioù bep seurt ha klok. Er renabl torfedoù, perchoù, setañsoù daleet. N'oa ket graet netra grevus. Kuzhat traoù laeret, mont 'barzh dre dorriñ, flodañ. Roit oa da grediñ oa ur gwaz-tre. Da dad a gare ac'hanout, ha Sam. Deus se 'teus da gaout soñj. Karet ac'hanomp dalv ket bezañ prest da vezañ bac'het. An traoù-se n'oa graet 'vit hon surentez. Ar pezh a gonte dit eo. Da dad oa ket ur gwaz drouk. Ar wirionez eo, sklaer. Ar wech kentañ oa bet harzet oa o skoazell ur mignon dezhañ. 'Vit hennezh e oa o kas boestoù e foñs e garr-samm, sell. Neuze, unan eus e c'houleier oa marv hag harzet oa bet gant ar polis. Kavet doa 'barzh urzhiataerezhioù, laeret oant bet, sell aze. Tad a ouie moarvat oant traoù laeret. Skoazell ur mignon oa ken. Ha goût a rae. Ma talveze terriñ al lezenn bezañ kap da gas e familh da vakañsiñ ur wech ar bloaz e asante d'ar riskl. Gwir a-walc'h emiche gellet komz eus an traoù-se dit kalz kalz abretoc'h met da vamm on da gentañ. Ha gwareziñ ac'hanout 'raen traken. Oh Gina, mar plij, Gina! Mat ar jeu, Kazik? Ac'hanta. Un tamm nerzh? Peget zo dihun? Kant vloaz, chom kousket 'ra an tud varv. Ya. Soñj 'm eus diouzhit er skol. Paotr bin e bez mell sac'h. Ya, bihan oamp holl anat. Oan ket gant ur sac'h bugel bras spontus mod-se. Da hini oa kalz brasoc'h 'vidout. Sac'h ma zad oa, petari. Paotr bras oa eñ. Oh, kor! Sam! Hor petamout. Dav din kaozeal ganez. Ela, sell, me c'hoar zo aï. C'hoari a ra? C'hoar Sam? Ha ganez? Skuizh on. Piv eo honnezh? Ela, klevet 'teus? Pegeit zo 'vezoc'h o fredoniñ? Petra dije lâret ma gozh? Oh, mat eo, ur skouer out, hein? Karl, ar flik? Gwelet 'm boa e walenn war e viz, brav! Toa ket deomp da lâret tra ebet dezhañ. O klask ober war da dro e vezan. Ma an e c'hellan ober. Gav dit? Ne ouiez netra war se. Ar c'hoant 'teus yafen kuit? Na, ri ket, aze eo Gina zo o vont. Sam! Per. Gina! Mat eo jeu? Ha ganit? Ike. N'em zont a ran ken diot. Na pet den ouie mat n'oa va zad ur roll torfedoù. Glet oa dezhi lâret din. Ha te marvat a ouie. Da vamm n'eo ket kaoz. Kantvejoù zo 'baoe. An 20 vloaz zo bet da klasket ankouaat ar pezh oa c'hoarvezet gant Gwyn. Evit se out deut da gaout da vreur. Ya, evit kaozeal gantañ. Hag ur plac'h a zo gantañ. Gant eno. Ya, da chutal on bet kaset. Komz 'rafen gantañ evitot? Dalv ket boan. Fachet eo ganin-me ma kaset 'nañ d'an ti-polis dec'h evit ma respontfe da c'houlennoù war al laeroñsi ba da stal. Goût a rafe traoù war se? Deus Kai Rosser ouie ken labourerien oan. Soñjet 'moa c'halle Sam skoazell da gavet ar c'homper. N'halle ket? N'anvez ket Kai mat. Ret bezañ Sam evit labourat en ur stal tri bloavezh ha mignon bet da heul. Perak oas-te deuet 'ta? Evit ar panell da wel hag-eñ oa bet tennet. Cheñchet 'teus soñj? Bihan kalon. Aet on d'al labour. Gina, grez war da dro. An ti fermet gant Stevie Rose zo goulanter bremañ. Keloù na resevet ar perc'henn war-eeun n'holle ket Stevie deus an ti ken. Goulanteret an ti, netet. N'hon eus ket kavet kalz tra met traoùigoù personel ba un deus ar c'hambreier. Ur broust-blev, an dro-c'houk, ar ruz-muzelloù gant ar merk gaver ket er vro. Perak feurmiñ un ti? Piv veve ennañ? Posubl eo ivez veze graet gant kirri Rose Motors evit kas-digas madoù bet laeret. Neuze daoust hag eno e vezent berniet. Dav lakaat tud du-hont da respont deomp mat eo? E pelec'h e oas dec'h? Bet o welet Sam. Fuloret oa pa 'moa kaset anezhañ amañ. Gwelet ac'hanout faot din. Ya, paket 'vezez goude. Mat 'vefe da vern. Gina, 'mañ Mary Bowen o c'hedal. Neuze. Ya, gwell e vo. Lâr din eo mat dit. Hanta. Iskis ma teu an giz-se. Sur out beuzet gant labour. Mat eo. C'hoari 'ra? Ar binvioù all. Traoù interesant oa 'barzh. Moarvat 'peus ket droed da lâret met ur skoazell int bet deoc'h 'michañs. Ar skipailh 'neus kavet daou pe tri zra talvoudus. Ul liamm tre ar gwaz 'noa lâret Jason ha Stevie Rose? N'on ket 'vit lâret. N'eo ket eus an tu-se e glaskan, gwell a rit? Ya. Kalet hardi eo goût War seblant emañ ho puhez o vont deus un tu ha... Merci deoc'h. Grit mat war ho tro. Galvet eo ar polis. Gwell dit pellgomz dezhe ha lâret dezhe oas faziet. Me listad, Sam. Amañ 'teuez da fekañ alies? Gwelloc'h 'vefe dit mont kuit. Ur plac'h koant out. C'helli kavout kalz gwelloc'h. Sam lâr out ur chalmer. Oh ya, pa me c'hoant. O klask pram out? Marteze 'po skoazell ganin? Nann, 'mo ket. Gortozomp 'teufe ar polis? C'halli kontañ dezhe. Un ostan sklanker 'm eus lâret. Met 'm eus ket soñjet lâret out feuls ivez. 'Tije paket ar porkas oa amañ, o klask kaout seks ganti. 'Teus ket galvet den, hein? Nann. Ya, aion. Kavet 'm eus an dra kuzhet. Ela, bet dinec'h. Displeg 'rin pep tra. Un hêrezh? Gaouiat. Ela. O furchal 'barzh solier 'oa deus lestad. Bet dinec'h 'vat. N'eus ket kavet an disterañ tra. Ya, Gina, em poa da gomz ganin? Ma vo mat deoc'h, me ouian ket gant petra kregiñ. Ma vo un dalc'h, komzit d'an neb zo eeunus deoc'h. N'eo ket ganin peus holl da gomz da gentañ. Ha goût a raec'h hon merc'h Gwyn Jenkins? An teuliad 'm eus gwelet. Hervez e oac'h bet oc'h enklask war ar muntr. Poa ket rannet grit din. Un dra vat 'vije bet, a gav deoc'h? Ouian ket. Marteze. 20 vloaz zo oa Gina. Ma oa un dalc'h gant ho liamm 'vijec'h ket bet aotreet da vezañ poliserez. Hervez oa ur boliserez kentañ derez hag e oa aze pa oa bet lazhet. Goût a ran va zad ne trubuilh gwechoù zo gant ar polis met afer 'poa bet outañ war-eeun pa oa bev c'hoazh. Gina. Klask a ran kompren 'ba peseurt itrikoù 'oa tra ken. M'ho peus gwelet an teuliad n'eus mann c'hall lâret ouzhpenn. C'hwi 'boa soñjet 'oa ur fazi war biv 'oa pe un bennak 'glaske trapañ 'nañ? Ur wezh 'pije kollet anezhañ. Respontoù a glaskan Met kaout. amañ 'vez graet war-dro torfedoù bet arriet hirie ha nevez zo. Kontant 'vijen o kontañ hiroc'h war ho tad, met n'on ket evit skoazell ac'hanoc'h. N'afer ket ar gêr? Nann. Ma poem... Ma, mat 'vo. Iskuzit. Neuze? Ya, brav. Sam, goût 'rez penaos lâret d'ur plac'h e koan. Traezhe. Chadenn tad. Diskouez 'ta. Ur stotadenn hag edomp. Well, Mr. Hockey sipping, fucking rocky spitting. He thinks his bars are complex, wait till his upper half is missing. I don't think this faggot knows who he's really dissing. Takes Maggies twice and now he thinks he's a psychic sinning like abracadabra. Bars are too vicious, like when you come face to face of a panther. You got the brains of a hamster, you can handle it. Be the bloody, bloody, the bruised. Simple manson, simple-minded, simply just struggling to open up his eyelids. Couldn't even handle two nights down in silence. Same old shit for the Pete Blazer. Puffin the purple, you know it's the hazer. N'eus tra all ebet? Va zad 'oa eñ. Petra 'tije graet? Selaou 'ta, Gina. Dav dit leuskel da vont. Trist e pezh oa erru d'e stad, gwir. Met bloavezhioù zo oa. Mat, te 'teus da choaz. Sinaeg, Indian, hm? A simple-minded man trying to hide his plan. Thinks none of us can see, but trust me, we can. A simple-minded man trying to hide his plan. Saying none of us can see, but trust me, we can. Thinks none of us can see, but trust me, but thinks none of us can see, but trust me. N'anvez an den bet gistot. En ma on. Digeriet da bout. Kozioù an dramm. N'eo ket. Na, gwir eo, pezh soñjan. Chom 'rafe. C'hallfemp prenañ. Krazomp. Deuet ur soñj din. Deus. Ac'hanta Piv zo aze? Un den bennak zo? Ac'hanta Trawalc'h c'hoarioù droch. Gwelet 'ran ac'hanoc'h chomit a-sav, galvet 'vo ar polis war gil ouzh ar voger, bremañ! Fivit ket!